Jotono nukhulumkan channel o gai tomon norokan channel no takpan subscribe khalaya ko subscribe khalai ready ang ketar job advertisement te online information related video sanamo nga faditini kasha ketal notification alenai omo rijaka Tripura tribal areas autonomous district council ni bukhakte naro video no paithak jorate nai tongdi kaham kai semana bagai nga fada official notification alenai omo rijaka TTAADC ni bukhakte Office of the Chief Executive Officer Khomolang West Tripura 8 tarik July o rijago notification kai notification number bo tongoro je junior surveyor Amin te Chainman no apply khlai tongnai rongni bagai oro schedule te time rijakha bojaga ongnai welcome interview omo sajaka jagawa te norokni original joto documents tongbai mani norokni interview ungpro tlangai ma thangna hini oro sajaka ge fadinalai no jagawa tamtamo sajaka ge o jagawa puilao no rijak tongo naiti name of post tongo token number te date of interview time tongo te venue te board tong ge o jagawa ami ni bagai ingke to tongo oro naiti date of interview bo furungnai token number 990 time ingke 10:30 ni simi 5 jorangnai obo jaga angkai board e siklaba ban khumulungo ongnai obo genorong ni token number nai board date interview klai norok nai di tomong nor apply khlaijak tongkang kangkai omo bo amini no o jaga 14 15 16 tongo 18 July tongo 19 20 21 July tong omo kangkai board b siklaba bono nongnai omo bo te haikeno tongo kwbangma amini siklaba bono norok nai di norok ni token number nai date norok ni bufuro kalai interview ngai ni date bufuro kalai norok nai di ang o PDF no bori rena ni description no norok thangai download khlai nai di te official website bori rwana ang norok official website bo thangai norok download khlai nai mano kangkai oro tongo nai di amini oro 7500 ta tongo token number ke borong ni 20 tongo 21 tongo kangkai time rijak tongo 10:13 simi 5 PM jora omo board i siklaba bon khumulungo ngai kangkai obo kangkai te kisa tongo naiti junior surveyor token number mo 1 ni simi 102 jorang nai date of interview ongkai to 22 July 2022 te time tongo 10:13 simi 5 PM obo kangkai narwai tongthayo ngai khumulung kangkai norok tomong no surveyor hai ke chainman ni khlaijak tong kangkai norok naidi venue bo jaga te date of interview bo frong nai chainman ni kai to 27 28 29 July ong nai tai omo ke kabangma khage rijak kha norok ni token number tai date tai oro venue tong nai di venue ong kangkai board A B C D omo ke rijak tong omo siklaba bono nongnai khumulung jotoni no joto post ni noro chengjaka 10:30 ni simi 5 PM khlaiei o jorao no ngai kangkai chainman ni tongo 4657 ta token number tongo borok ni 29 no panai July 29 no 10:13 simi 5 PM obo board i tongo siklaba bon khumulung omo haikeno rijak tongo jagawa narok download khlai nai di PDF na ni description no mana description no thangai norok tomung apply khlai tong kangkai ke norok tabuk pana ni channel no subscribe khlaya khongkai subscribe khlai ready ang omo haino ketal job advertisement te online information related video sanam ke norok o PDF no download khlai nai di tomung norok apply khlaijak tong kangkai junior surveyor Amin te chainman ni bagai kangkai tinin bagai amsung nong situng jotono no hambai